Teruk state bus kang thangnai phiaba abono sing satai klai aba sing nuk thai klai je tipra hasto onek maya klalai mani bisingo obahai tini sa khamia tu tifano tini bo risha tuye babu bagrani bagai risha khlaijak mani Aboni lage ora tini panda ya bo hinmani go shenarok dala sidak nugi man kana bubagrani mungai risha tak mani serai ke norok nugi man kha president barangnang TWF ni advisory chair board obhai kana bor truk ke site bubagra malani bagi faiza kelamura am saini borangrang zu tini busuk khadung khazani bisingte te bo nugiman kana serai ke bubagrani mungai kaisa risha takmani obono tuino sing norokno mangfili phunugui tongo bini darasidak mangfili sing bo phaimani Basanti Deborma nini kami boro bai dini o jaga tamni pa phaimani to sagade monum nota go haida gai nengmo tini bubagrano gibrinai acha bubagra saida man mai áo cà vậy tay tụt tao nó có phải là con nó thèm á cái pháo cái chụp quảng rồi à không mất rồi thì cần có nó là cái chỗ nó thành cái hàng xiên orisan bu muka mo sama thina ke neng bahai ke wan dakti kha je bubagra kai se kim thai jodi uni ni yak ro kisa man thaya no sungbonu kha camera wo ake baino suna mu sunai neng bahai ke neng wan sum dakti kha bobono gip nan bagai wan dakti mala ai sundo di ko sa ko kai puno no ra sino di ma kan kai ni ni korok kan sakra kono di ma kai angwan ko man no du tongba ta oi ngot taki no sang ko tongba Tripura has the election moment time to have bidan sobawo sabo tiki phaino jidi phaino nungka wan so bai ang to tau ko to tini ko ba grana no ko kawa da ko kate ma botai ta hate to ku kon tai ko ang ko wan Lukrono tam kobong nan musung bai Barono no ba haikele na ang su ge ta sha khatong khada kala tin ko ba grana no kam to khai ko bor ko ang kam ma bor to tai ko man bor hanjak to ko chang Thank you. Kita warrior yang promosi program melai हम जगह तो खाना खाए बकाइसा रिसा बहुत रहने का अब या mana guru ini tak korok sama mani atau belar cakha dia bas ini kirim berapa ini mungkin masuk di depot mana kami ni di bazar karan bo tuski hati ni je tuski kami ni bo mah ke pakai boin to ya kong hamya ni kenapa na ye kali box lagi ya sini tidak boleh ni je ono ba we bo mai kan tam sini dok ono next kan lo bola khai ro goi pura sini buat bal malai